GM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Isertitseriarnerminni qularnaannerusumik iluatsitsisarnissaq taanna eqqartorpaat, taavalu aamma imminut upperinerunissaq sungiusaasuata Thomas Daman Søholm upperivaa suli arsartunik pitsaanerusumik takutitsisinnaasut. Nuummiut muminnermi eqqartorpaat 3 meterip iluani akornusersuinerunissartik. Tassa muminnissaq sioqqullugu Norsaq HC 3 metertarfiup iluanut pularsaqattaartorujussuuvoq. Taamaammat frikastertitsiniaqattaarlutik akornusersuinerunissartik Nuummiut eqqartorpaat, taavalu aamma isertitserialernermi periarfissangaatsiarsuit maannamut atorluanngitsuukkatik iluarsisariaqartut eqqartorsimallugit, kisianni imatut assersuinermi saassussinermilu annerusumik allannguiniarpasinngillat. David Brandt, Norsaq HC-minngaanneersoq, uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq, Norsaq HC 15-eraartillugu. Nuuk aamma uani takusinnaavarput. Titarnerup killinganinngaanniit Simon Thorleifsenip inuttusaarnermigut arpalersorsinnarluni isertitseriarnissaanut periarfissarsiniarneranut ikiorluaraa. Puutak appakaatereeraluarpoq. Kisianni aamma Inuk iluatsitsilluarpoq. Inuk Ostermann uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Nuuk 12-eraartillugu. Taava aamma TV-quiz ingerlaarutip saniatigut KNR TV aallakaatitai aamma internettikkut malinnaaffigineqarluartarmata aamma paasinarpoq. Danmarkiminngaanniit malinnaasoqaluttoq. Kisiannili maannamut internettikkut streamerinermi assitaata pitsaassusaa naammaginarpallaanngitsoq, aamma tamanna KNR TV-mi teknikkikkut aqutsisuninngaanniit malugineqarpoq. Internettikkut nassitsissutip pitsaassutaata qaffatseriarnissaanut isertutigut nikiterisoqartussaammat, taanna aqagu unamminerit aallartinnissaat sioqqullugu iluarsiniarneqarpoq. Tassa uani unamminerup immikkoortuata aappaani aallartinnerani malunnarpoq Norsaq HC aammalu NÛK avataaninngaanniit måleriartarnertik iluatsitaqattaaraat. Aamma malunnarpoq Inuujuk eqqummaariffigineqartorujussuuvoq. Nuummiut assersuisuininngaanniit dommerip talini kivippaa. Isertitseriartariaqalivipput. Inuujuk soorluuna muminnissaq sioqqullugu arsarnermiut sanilliullugu sukasimaarpasinnerujussuulluni mumereernermi aallartittoq. Eqqaatsiarparput muminnissaq sioqqullugu Inuujuup pikkorissutini tamakkivillugu suli maannamut takutinngikkaa malunnartoq. Mumereernermi soorluuna sukaammisimaarpasissoq. Joo. Tassa tamangajammik unammisut ullumikkut takusagut. Saassusseriaasiat assigikannerpoq, tassa periarfissaasaraluarpoq målmandi aniseriarlugu arsartunik ilasarlugit saassussigaangamik, kisianni taanna takussaanngilaq suli. Assersuisut Norsaq OC-minngaanneersut Abel Frederiksen aamma Simon Thorleifsen sanilerillutik taakku imminnut aamma ilisarisimalluaramik ikioqatigiilluarneraloruttorlugit qaangertikkaluarput. Tassa Sulimingaanniit isertitsinerit Norsaq HC-minngaanniit iluatsitaqattaarput. Aqqaluk Brandt. Taamaalillutik Norsaq HC målinik tallimanik maannakkut siuarsimalerpoq. 18-eraarluni Nuuk 13-eraartoq. Måliarpalummarsuaq minutsit tallimat ingerlaneriinnaat. Sungiusaasuata, Norsaq HC-minngaanneersut sungiusaasuata Lars Møller aggequtsiaramik taanna Lars Møller iseqqareerpoq taakalu assipteqeqquani takusinnaavarput inigisaminut uteqqareersoq qanoq oqaasissaqarfigisimaneramiuk qaqqulaatsiaramiuk. Tunioraanneq arriitsumik aallartissinnarluni sukkatsikkiartuaartarpoq. Kisianni uku iligiit tamaasa isigalugit Norsaq HC aamma Nuuk systeminik taaneqartartut. Atorpallaarnagit ataasiakkaarnerullutik imaluunniit taamaanngikkaangamik marlukkaarlutik suleqatigiillutik isertitseriarnissamut periarfissarsiortarput. Systemi takisuut atorpallaarnagit maannamut isertitseriarnissaminnik periarfissarsiortarput. Inuujuk Oscar Mann Søholt, uani unamminermi tallimassaat isertitsivoq. Minutsit arfineq-marluk ingerlanerinnaanni Norsaq HC tallimanik isertitsimmat tamanna unikaallatsinneqanngippat Nuummiunut team timeouternissaq soorluuna qanittumi pisariaqalissasoq. Katannerutissagunik unamminerup sinnerani angummateqqinniarnerat ajornakusoortorujussuanngussagami. Assamik arsarnermi målit arfinillit piffissaq sulisoorsuunngikkaluartoq atorlugu anguneqarsinnaasarput. Aatsaaginnaq Kuutak sanimukanneq ajanneqarmat mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqarsimasinnaagaluarpoq. Inuk Ostermann isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Tassa ukioq manna inersimasut pissartanngorniunneranni dommerit peqataasut quliupput. Amerlagisassaanngillat. Sapaat tikillugu unamminerit 32 dommeriuffigisussaagamikkit quliullutik unamminerpassuit dommeriuffigisussaavaat. Aamma pisortatigoortumik ammaanersiornermi assamik arsartartut kattuffianni siulittaasup Bjørn Isak Olsenip taanna aamma eqqaatsiarpaa allaat dommerit atornerlunneqartutut taallugit. Aamma taanna isaasalerlugu oqarnertut oqaatigineqarsinnaavoq. Suu. Kisianni tassa tassuuna takutinniarpaa dommerit quliinnaallutik unamminerparujussuit pissartanngorniunnerit ingerlanneqarneranni dommeriuffigisussanngoraat. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu Kaali Kreutzmann nikorfagaluarpoq. Tassa dommeriat eqqartoriaratsigit. Ukua massakkut dommeriusut Leif Alaufesen aammalu Gunnar Sørensen. Tallimanngorpat Amerikaliarlutik aallartussaapput. Aqqalu Kreutzmann taakku illuatungaani. Kaali Kreutzmann. Målmandip pissinnera atorluarlugu Kaali Kreutzmann isertitsivoq. Arsarneq sukkatsippoq. Inuk ajanneqarmat. Suu, tassa. Mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqassaaq. Minutsini marlunni kinguneqartinneqarpoq. Suu, tassa. Leif Alaufesenip kaasarfini kaammagu ilimatsaakkaluarakku mianersoqqussummik nittaaviginialeraa. Ingiarlugu Gunnar Sørensenip minutsini marlunni anisippaa. Sinaaninngaanniit tunuaninngaanniit ajatsinerit taakkua sakkortoorujussuusarput. Imaassinnaavoq Leifip aappaluttorluunniit amungajakkaa. Kisianni aappaluttuusinnaanissaa ilimanarpallaanngilaq, ajassineq ima sakkortutiginngimmat orlunermik kinguneqarluni. Kisianni isertitseqalernerani akornusiivoq. NÛK Ostermann. NÛK Nuuk 16-ereertippaa, minutsit 10 ingerlareerput unamminerup immikkoortuata aappaani. Tassa angummanniapiloorput NÛK. Maannakkullu Inuujuk Ostermann Søholm immikkut paaneqarpoq. Målimiittortillu anisikkallarlugu Norsaq HC-minngaanneersut maannakkut tunioraapput. Kina taava siulliulluni aniartupallassanerpa arsaq isertinnagu annaassagaluarunikku. Gustav Ostermann Egede. Qanoq pisoqarneranik paasinnillaqqittorujussuugami. Nalunngereerpaa målmand anisimasoq. Taamaalillunilu arsaarsipallariarluni isertillugu. Målinik arfinilinnik Norsaq HC siuarsimaleraluartoq. Maannakkut målinik iissutaasut pingasuinnanngorput. Aamma Nuummiut Norsaq HC-p tunioraanniarnera akornusersorluarpaa, Lars Møllerip arsaq akorluanngimmagu Nuuk arsamik ingerlatsisussanngortinneqarpoq. Tassa piffimmi kingullermi minutsit tallimat NÛK sukkasuumik saassussiqattaaraluarpoq, maannakkulli eqqissisimanerusumik. Maani nukappersui atoriaramikkit eqqissilaariarlutik. Periarfissarujussuaq Inuk Ostermannip pissarsiarigaluarpaa. Aappassaa. Uani. Kisianni taakkuuna appakaateqattaarmat Norsaq HC Inuk Ostermannip nalaatigut assersuinerminni iluarsisassaqarput. Ima team timeoutimi imaluunniit arsarnerup arlaatigut unikaallannerani taannartaa Norsaq HC-mik eqqumaffiginiarneqartussat ilaginnguatsiarpaat. Oppresserlualaavippaat isertinngeqqalaarluguli. Tassalu målit nikingassutaasut marluinnanngortissinnaallugit. Nuuk maannakkut arsamik ingerlatsilerpoq. Nuka Peter Ottosen aamma Inuk Ostermann Nuummiuni saassussinermi assersuinermilu aarlakaateqattaarput. Tassa ilimanarpoq NÛK massakkut maannakkut isertitsissaguni Norsaq HC soorluuna arsarneq eqqissisarlugu team timeoutissamaassasoq. Akiisuatungerpiaana Aqqalu Kreutzmann. Dommerip talini kivingaalerpaa. Nuuk isertitseriarniarani tunioraannara sivitsortuulerami. Nammineerluni arsaq siumut ingerlassinnarlugu. Aqqanuka. Aqqanuka Reimerip iserteriaramiuk iluatsippallaanngilaa. Kisianni NÛK assersuinerminni Inuujuk immikkut paarinerani unikaallapput Norsaq HC. Suu, mumereernermi minutsit arfineq-marluk ingerlanerinnaanni Norsaq HC tallimaraapallakkaluarami. Taanna unikaallatsittorujussuugaluaraat. Inuujuk Ostermann Søvold isertitsivoq. Simon Thorleifsen minutsini marlunni aamma anisitaangajavippoq. Sooq Inuujuk immikkut paarineqarnersoq takusinnaavarput. Suu. Team timeout. Nuummiuni kiumasarineqarpoq. Qanormita tassa akungajaaveriarlugit aamma tassa målinik sisamanik kinguaqqinnaavarput. Sulimi minutserpaaluit unamminissaq. Minutsit 13-it inulaarlugit. Målit nikingassutaat sisamaasut isaasalerlugu suunngillat. Naagga ukukua isertitsinerat 17-21-aasoq minutsiunani. Aap, nå. Aappi. Norsaq HC 21-aarpoq, Nuuk 17-eraartoq. Takulluanngitsoorpara nalunaaquttap unitsinneqarnerani minutseqallit ingerlareersimanersut mumereernermi. Arsaqaleqatigiiffissamut piffissaatinneqartoq naammassivoq. Minutsit 14-it sinnilaarlugit maannamut ingerlareerput mumereernermi. Isumaqatigiissutaareersut immaqa erseqqissarneruniarlugit Nuummiut unikaallannissamut piumasaqarput. Taavalu maannakkut Nuummiunut aamma isertinneqarpoq nummer 16-imik kiatsilik Bruno Sandgren. Bruno siornatigut Nagdlunguami unammeqataasarpoq. Maannalu isertinneqarnermini iluatsillugu. Ingerlaannaq iluatsippaa. Uani unamminermi isertitani siulleq isertimmagu måli nikingassutaasut ingasuuleqqipput. Norsaq HC-llu målimiittunik anisikkallarlugu maannakkut tunioraanneq ingerlappaa. Inuujuk assersorneqaraluarluni aallariasaartarmat qallunaatoorlugu oppressimik taaneqartartoq. Taamaalilluni Norsaq HC-p aallarteriasaartarpaa. Abel Frederiksen titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu tummarsimammat isertitsigaluarnera atortussaatinneqanngilaq. Taamalu målit nikingassutaasut marluinnanngortissinnaallugit Nuummiut maannakkut tunioraannertik ingerlateqqilerpaat. Bruno angilaartorsuugami taanna, taassuma tamanna atorluarsinnaalluarpaa. Suu. Assersuisunit anginerulaannguatsiarpoq. Aammalu appassaa appakaappat minutsini marlunni inisitsinermi kinguneqartussamik straffertussanngorput. Appakaatereersoq sakkortuallaamik sanimut sakammagu minutsini marlunni anisitsinermik kinguneqartinneqarpoq. Unamminerup ilangaatsiarsua Bruno Sandgren isersimanngereerluni unamminermut appakaallualaavippoq. Suu. Maannamut straffi marluk. Aap. Nuummiut iluatsinngereeraat Aputsiaq Bjerre maannakkut straffertussanngortinneqarpoq. Tamatumuunami iluatsillugu. NÛK nitteneraartippaa. Taavalu målimiittortik anisikkallarlugu Norsaq HC-minngaanneersut maannakkut tunioraapput. Soorluuna unamminerup naajartornera pissanganaalunniartoq. Assut. Aamma kikkut finalimut anngukkumaarnissaannut unammineq aalajangiisorujussuusussaavoq. Taliatigut tigummagu minutsini marlunni anisitaanissani akuerereerlugu. Minnerpaamik. Minutsini marlunni anisitaanngilaq Aputsiaq Bjerre, dommerit oqaloqatigiipput. Allagartamik aappaluttumik takutitsiffigineqalerpoq. Tassa tigummiinnaavikkamiuk. Aamma arriitsuusimaartoq takussagunartussavarput. Tigummiinnaavillugu appakaagaluartoq iperarnagu. Nuumminngaanneersut assortuigaluarput. Aammalu Nuup sungiusaasua Thorkild Røsgaard mianersoqqussummik aamma nittaavigineqarluni. Minutsit marluk ikinnerugallassapput. Suu. Nuumminngaanneersut. Unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaartitaagaluartoq minutsit marluk ingerlareerneranni allamik taarserneqarsinnaavoq. Centimeterinik marlussunnik ilummoornerisimasuguni arsaq isersimasinnaagunaraluarpoq, kisiannili målit nikingassutaasut marluujuarsinnarput. Nuummiut suli maannamut misilinngilaat målmandi anisikkallarlugu, arsartut avalassimasut amerlillugit saassussineq. Arajutsisimanngikkukku taamaasiornerit. Suli taamaasiunngillat, suu. Tassalu måli nikingassutaasoqataasiinnanngorpoq. Gustav Ostermann Egede. Gustav Ostermann Egede, uani unamminermi pingajussaa isertitsimmat. Unamminerni arlalippassuarni takutittarsimasaat eqqarsaatigalugit Gustav uani unamminermi isertitaa pingasuusut amerlagisassaanngillat. Suu. Ilaannikkut unitsitassaajunnaajusavittarami. Brian Larsen assiillualaavippoq. Tassaana aamma Brian kissakkaangami kissattartoq. Ulapilersooqqajaapput unammisut. Suu. Måli nikingassutaasup ataasiinnanngornera assut malunniuppoq. Norsaq HC arlaannik misilieriarniarnerpa. Tamatumuuna iluatsippaat. David Brandt. Tuatsiloqarpoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsimmat Norsaq HC målinik marlunnik siuarsimaqqilerpoq. Minutsit 11 sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Nuummiut målinik arfinilinnik kinguaqqasinnarlutik måli ataasiinnanngoraluarlugulu angummateqqinniarnerminni nukippassuit atorpaat. Nuka Peter appakaanniarnerani tigummineqarmat Nuummiut frikastertinneqarput. Kisianni tassa systemit atorpallaarnagit. Suu. Nammineq arsaq siumut ingerlassinnarlugu isertitseriaqattaarnerit suli atorneqangaatsiarput. Nuka Peter aamma nammineerluni. Aap. Tamatumuuna iluatsippaa. Minutsit 29, sekundit 30 ingerlareersut. NÛK 21-rluni kinguaqqavoq. Nuka Peter siornatigut K-33 Qaqortuminngaanneersoq sinnerlugu unammisartuunikuuvoq. Aamma isikkamik arsaannermi. Malik Davidsen muminnissarsioqqullugu pingasoraartoq mungereernermi siullermeerluni isertitsivoq. Målit nikingassutaasut marlunngorteqqillugit. Målimiittoq nalunngilluaramiuk. Suu. Sukkut isertileriassallugu Maliup nalunngivippaa. Kisianni tassa Malik isertitserialeraangat Brian Larsen aquereertarami immaqa isuaniingaatsiartumik Malik isertitseriartarmat immaqa utaqqilluarnerusinnaallugu. Suu. Aquinnera Maliup atorluaqattaarpaa maannamut. Tassa suli ataasiakkaarlutik arsaq nammineq ingerlassinnarlugu appakaanniaqattaarlutik unammisut piuarsinnarput. Tigummivallaarpaa arsaq. Arsaq sekundit pingasut sinnerlugit tigummimmagu Nuuk arsamik ingerlatsissanngortinneqarpoq. Ilani arajutsisuuallakkamigit. Joo. Inuup. Minutsit arfineq-pingasut sekundillu 30. Henrik Kreutzmann tigummineqarpoq. Aammalu frikastertittussanngortinneqarluni. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu nikorfasoqarmat straffertussanngortinneqarpoq. Henrik Kreutzmann angisoorsuunngikkaluarpoq. Taamaattoq titarnerup killinganiittartutut misilittagaqarluarpoq. Sukkassutsini, ilissillaqqissutsinilu atorluarlugit assut periarfissarsiorluartarami. Målmand maannamut straffinik marlunnik annaassereersoq. Qanoq uani periassanersoq takussavarput Gustav Ostermann Egede. Eqqissilluinnarluni isertitsivoq. Minutsit 22 ingerlareersut. Taamaalillutillu målit nikiassutaasut ataasiinnanngorteqqippaat. Unammisut naligeeruttortut isiginnaartut nipituisassaanngillat. Aap. Tassa suli Inuup Ostermann Søholm immikkut suli paarineqarpoq. Norsaq HC maannamut siuarsimaneranut pissutaalluinnartoq tassaavoq Norsaq HC-p målimiittua Marius Hansen Larsen. Lars Møller appakaatilersoq. Nuka Peter Ottosenimit sakkortuallaamik tigummineqarsimasoq. Gunnar Sørensen naliliivoq. Taamaalillutillu Norsaq HC strafferlutik isertitseriartussanngortinneqarput. Målit nikiassutaasut arfiniliugaluarsinnarlutik ataasiinnanngortut. Nikiassutaasut marlunngortissinnaallugit Inuup Ostermann Søholm takanna piareerpoq. Brian Larsen aamma piareersimavoq. Uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsivoq Inuup Ostermann Søholm. Panamerikamiut pissartanngorniunneranni nunarput sinnerlugu unammeqataasinnaalluartunut ilanngunneqartareersoq. Minutsit arfinillit sekundillu 30 amigaataapput. Aqqalu Kreutzmann. Aavakangerlualaarippa. Suu. Aqqalu Kreutzmannip. Inuup tigummisimagami assersuilluni minutsini marlunnik anisitaagallarpoq. Aajuna Aqqalu appakaaterialernerani. Suu. Tigummimmagu minutsini marlunni anisitsinermi kinguneqartinneqarpoq. Taamalu arsartumik ataatsimik ikinnerullutik, målimik ataatsimik siuaqqallutik. Iluatsissinnaagunikku eqqissiallaatigissaqaat. Lars Møller maannakkut bakkimut inissinneqarsimavoq. Kina arlaannik aallartitsissanersoq paatsiveerusimaarneqalersoq Lars Møller misiliigaluarpoq. Tassa aallartitsisussaaruttutut isikkoqaramik Norsaq HC. Taamatut arsartui. Isikkoqalerput. Tassalu minutsit tallimat sinnilaarlugit amigaataasut unammisut Naligiitsilersinnaallugit Nuummiut maannakkut arsamik ingerlatsipput. Arsartumik ataatsimik ikinnerugamik Norsaq HC-minngaanneersut ulupippallaarnaveersaarnissaq eqqarsaamiorissannguatsiarpaat. Suu. Tassa pointeqarnerit marluk sapaatiuppat finalimut annguttussaammata taavalu ilimagineqareermat Nuuk, Nagdlunguaq aamma Norsaq HC finalimut anngunniartuni unammeqangaatsiartussaassasut ilimagineqareermat aamma uppernarsuarput tamanna. Suu. Pissanganarpoq Nuuk Nagdlunguarlu unammilerput aamma Norsaq HC Nagdlunguarlu unammilerput. Taakku unamminerit pisussat aalajangiisuungaatsiarumaarput kikkut sapaatiuppat finalimut anngunnissaannut. Periarfissarujussuaq. Tassa Henrik Kreutzmannip halimippakkiartorpoq. Periarfissamik taama annertutigisumik iluatsitsinngitsuujuitsup. Joo. Iluatsinngitsoorpaa. Tassa ukua klubbit pingasuusut eqqartorpagut. Norsaq HC, Nagdlunguaq aamma Nuuk. Ilimagineqareermat GSS ukiut 81 tulleriiaasillugit pissartaasartut ukiormanna finalimut anguteqqissinnaasutut ilimagineqarmata Lars Møller uani unamminermi tallimassaa isertitsimmat målit nikingassutaasut marluuleqqipput, minutsit pingasut sekundit 30 inorlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Tassa pinngitsoorani Innuup isertittariaqarpaa. Rune Sandgren appakaallualaarpoq, straffemik kinguneqartussaassagunaraluarpoq. Aamma qanoq pisoqalernera inuttaata nammineq naatsorsoreeramiuk Angutera Grønvold aniartorpoq. Aappi. Straffiusinnaarpasittorujussuugaluarpoq. Suu. Rune appakaatereersoq tigummimmagu minutsinillu marlunnik anisitaanermut kinguneqarmat frikastiuinnarnissaa ilimanarpallaanngikkaluarami. Aqqalu Kreutzmann. Minutsit pingasut amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Arsarluarnerpaamik toqqaasussat toqqagassaaleqiniarunarput, arsarluartut uani unamminermi arlaliugamik. Målmandi ilanngullugu taama. Suu. Nuummiut periarfissarujussuaq pissarsiarigaluarpaat. Paarlaannermi kukkusoqarsimarpasippoq. Minutsini marlunni anisitaanermi kinguneqartussamik. Norsaq HC minutsini marlunni anisitaanermit eqqorneqarpoq. Målmandiat arsarluaqisoq. Assut. Paarlaalernermi kukkuluttutsiarsimavoq. Taamalu unamminerup sinnera tamakkingajallugu unammeqataasinnaanani paarlatsissamaata qanormita taarsiilluartigisinnaava Inuk Josefsen, aamma 25-mi kiatilik. Aamma paarlaasarfimmi arlallit nikorfatillugit. Sisamaannaapput. Norsaq HC. Paarlaasarfimmi arlallit nikorfatillugit. Kikkut arsamik tigusisuassanersut paatsiveerunneqaraluartoq. Norsaq HC arsamik tigusisussanngortinneqarpoq. Thomas Damann Søholm akuliunneratigut dommerit eqqaasinneqarput kikkut arsamik tigummisussaanersut. Danmarkimi assammik arsartartut kattuffianni GHF-imi dommerinik akkutilliiqataasoq Kjeld Løvqvist angut Qeersaaq. Ukioq manna assammik arsarnermik nunatsinni pissartanngorniunnermi nakkutilliiqataavoq, siullerpaamik nunatsinniippoq. Arsartumik ikinnerullutik Norsaq HC isertitsipput. Aqqalu Brandt isertitsimmat. Ingerlatiinnarlu Bruno Sandgreen isertitsivoq. Minutsit marluk amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Suli pissanganarpoq unammineq. Inuit Ostermann Søholm assersuinermi sallaappallaamik assersorneqarnermigut isertitsivoq. Aatsaaginnaq Inuup isertitserialernerani Nuummiut assersuisui ajuusaarutissaqarput, tassami nalunngilaat Inuup qanoq isertitseriallaqqitsigisoq. Minutsi ataaseq sekundillu qulit, målit nikiassutaasut marluk. Arsaq qeqqa qaangerlugu ingerlatereerunikku qeqqa kiumut qaangerlugu ingerlassinnaanngilaat. Soorlu Norsaq HC ajugaasussanngorpoq. David Brandt uani unamminermi sisamassaa isertitsimmat. Minutsi ataaseq sinnilaarlugit målit pingasut ajornakusoortorujussuuvoq. Suu, ajornartorujussuuvoq. Una unammineq nalilersoqqilerunikku Nuummiut assersuinermi iluatsinngitsooqattaakkatik eqqartugattariaqassavaat, soorlu aatsaaginnaq isertitsisoqarnerani sanileriit imminnut ikioqatigiinnerat amigaatigisaqattaaramikku, sanimut nikerarnerit taakku amigaatigisaqattaaramikkit. Siulianilu aamma Inuup eqqissiivilluni alloraariarluni qaangeramigit assut aamma taanna tupinnalaarpoq, tupaalliornalaarpoq. Eqqissiivilluni tamerpukkamigit ulapputeqarani. Tassalu oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartoq minutsi ataaseq qaangiuppoq. Minutsi ataasiinnarpoq, sekundit 58 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Una unammineq sioqqullugu pissangagisimagaarput Norsaq HC siornamut sanilliullugu siorna peqataareersunik arfiniliinnarnik peqataaqqittortaqarmat qanoq unamminerannut tamanna sunniutissanersoq pissangagisimagaarput. Suliassartilli naammassilluarpaat una isertinngikkaluarlugu. Sekundit ingerlaanni 30 ingerlaneranni målit marluk angumerinissaat ajornakusoortorujussuuvoq, apertaavoq. Tassa taanna ajornartorsiutitut takkussinnaagami kisimiippallaarluni arsaq siumut ingerlateqattaarlugu isertitseriarniarnermi kukkusoqarnissaanut aamma qanissinnaasarami. Norsaq HC-p ajugaanera qulakkeerlugu Angutaa Grønvold isertitsivoq. Taamaasillutik unammineq naammassivoq. Aliikkusersorluarneqaqaagut. Naggataatungaatsigut. Numeroornermi Norsaq HC målinik arfinilinnik siuaqqaleraluartoq Nuuk angummatigeriaqattaarpoq måli ataasiinnanngortaraluarlugu iluatsinngitsooqqalaartarlugu. Una tamakkerlugu sungiusaasoq Inti Olsen. Uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasussaavoq. Norsaq HC-meersunik toqqaasoqassappat målimiittuat Marius Hansen Larsen toqqagaasinnaalluarpoq. Kisianni aamma uani unamminermi takuarput Inuujuk Ostermann Søholm qanoq iligiinnut pingaaruteqartigisoq. Pingaaruteqartorujussuuvoq. Minutsini marlunni anisitaaqqanerata nalaani saassussinerup aallartinnissaanut aallartitsisussaarukkaluarput. Tassa unittuukanneraluarput ilumoorputit. Takussavarput. Kina unammilluarnerpaatut toqqagaasimassanersoq. Inuujuk Klostermann Søholt. Arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Aamma taanna assartoruminaappoq. Soorlu eqqaareeripput iligiinnut qanoq pingaaruteqartiginera takuarput. Tassalu uku unammisussat tullii piareersalermata maani Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput kipitikkallalaassavarput. Tulliullutik unammissapput arnani GSS Nuumminngaanneersoq ukiut 85 kingulliit tulleriiaasillugit nunatsinni pissartaasut, siornatigut arlaleriaqalutik nunatsinni pissartaasartut SAK Sisimiuninngaanneersoq unammissallugu. Taakku aallartileriarpata Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaaqqilaarumaarpugut, maanngaanniit nipangerallalaarpugut. EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaapput.